gaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh hpehꞈ maˇ g'a. Mvuhˇ shawˉ taˍ vaˇ htaˇ taˍ leh, mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ coˇ caˇ kaꞈ, ngaˬ po dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ geh cawˬ ve cuˇ yiˍ leh, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh hpehꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ taˍ leh, G'uiˬsha maˇ gaˬ la ve k'o, ngaˬ po g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ, Yeˍsuˆ-oˬ. Miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ, nyi hk'aˇ suh maˇ g'a. Miˬguiˬ a loˍ ceh tiˉ k'o, shehˍ laˇ yoˬ. Ngaˬ ve g'a iˉ kuiˬ leh, ngaˬ ve g'a nuˇ kuiˬ, ngaˬ htaꞈ maˇ keu daꞈ yaꞈ hk'aˇ haꞈ yuˬ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ na g'a laˇ puiˉ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yaꞈ k'aw maˇ laˇ leh, ngaˬ hk'e ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ laˇ ve, yawˇ maˇ heˆ k'o a shaꞈ teꞈ tuˬ kaꞈ, yawˇ maˇ heˆ k'o dawˇ law kuiˬ mehˍ leh, yawˇ maˇ heˆ k'o ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ chawˇ leh, Yeˍsuˆ yoˬ. Ngaˬ geh cawˬ ve cuˇ yiˍ leh, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh hpehꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ taˍ leh, G'uiˬsha maˇ gaˬ la ve k'o, ngaˬ po g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ, Yeˍsuˆ-oˬ. Miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ, nyi hk'aˇ suh maˇ g'a. Miˬguiˬ a loˍ ceh tiˉ k'o, shehˍ laˇ yoˬ. Ngaˬ ve g'a iˉ kuiˬ leh, ngaˬ ve g'a nuˇ kuiˬ, ngaˬ htaꞈ maˇ keu daꞈ yaꞈ hk'aˇ haꞈ yuˬ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ na g'a laˇ puiˉ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yaꞈ k'aw maˇ laˇ leh, ngaˬ hk'e ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ laˇ ve, yawˇ maˇ heˆ k'o a shaꞈ teꞈ tuˬ kaꞈ, yawˇ maˇ heˆ k'o dawˇ law kuiˬ mehˍ leh, yawˇ maˇ heˆ k'o ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ chawˇ leh, Yeˍsuˆ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ na g'a laˇ puiˉ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yaꞈ k'aw maˇ laˇ leh, ngaˬ hk'e ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ laˇ ve, yawˇ maˇ heˆ k'o a shaꞈ teꞈ tuˬ kaꞈ, yawˇ maˇ heˆ k'o dawˇ law kuiˬ mehˍ leh, yawˇ maˇ heˆ k'o ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ chawˇ leh, Yeˍsuˆ yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ hk'aw hk'a chehˇ k'a sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le dawˇ law taˍ ve hk'e, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ yaꞈ nyi piˇ laˇ piˇ. Dawˇ daꞈ jaˇ ve, dawˇ daꞈ jaˇ ve, dawˇ hk'aˇ e hteˇ, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve, yaꞈ nyi piˇ laˇ piˇ. Kawꞈ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh hpaˇ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˇ le, dawˇ law taˍ ve hk'e tcuh maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Kawꞈ daꞈ jaˇ ve, kawꞈ daꞈ jaˇ ve, dawˇ hk'aˇ e hteˇ, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve, yaꞈ nyi piˇ laˇ piˇ. Kawꞈ daꞈ jaˇ ve, kawꞈ daꞈ jaˇ ve, dawˇ hk'aˇ e hteˇ, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve, yaꞈ nyi piˇ laˇ piˇ. Teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ htawˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, mvuhˇ haw hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ maˇ g'a dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˍ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bon naꞈ piˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi taˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ yonˍ ve maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la mvuh la chehˇ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon G'uiˬsha chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ ve chi awˬ keunˍ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi awˬ aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ lehˬ, yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve Liꞈ hpu taw, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 1, kaˇ naˉ ehˉ 6 te leh 10 le. Chi teˇ hkui Liꞈ hpu cawˬ ve yoˬ law k'o, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh g'aw hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to liꞈ maˇ shiˍ, Liꞈ hpu maˇ g'aw puiˉ ve law k'o, chi teˇ hkui ngaˬ g'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ geh teˇ geh na taˍ sheˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yawˇ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui geh teˇ geh aˬ miˍ awˬ g'euˆ ba jaˇ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve teˇ yanˇ, chi beuꞈ nawˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ fawˉ mehˍ piˇ tuˬ ve maˇ k'oˆ, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve nawˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ ve maˇ k'oˆ, hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha dawˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hehˇ chaweh k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ nyi htaˇ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ ve yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a hpaˆ daꞈ k'ai leh, co co taiˍ taiˍ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ leh, yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ anˇ leh chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ nawˬ hui yonˍ ve pa taw, nawˬ hui htawˇ oˇ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ka naˉ 6 htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi sheˍ. Ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ taˍ ve le. Ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn chi awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la htaˇ, hk'aˬ hk'e te yaꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ htaˇ hk'aˬ hk'e te laˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui geh teˇ geh laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, aˬ miˍ g'euˆ ba jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, kanˇ paˆ hk'a cawˬ cawehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a cawˬ cawehˬ te leh yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ tawˇ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ, maˇ heˆ heˆ ve maˍ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ laˬ-oˬ mehˍ, chi teˇ hkui yoˬ mehˍ tehꞈ chi hk'e te maˍ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo shuꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ piˇ gaˇ ve awˬ hk'e leh awˬ, nawˬ hui chi teˇ hkui laˬ-oˬ k'oˆ ve chi awˬ maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ hui chi teˇ hkui laˬ-oˬ k'oˆ ve chi awˬ teꞈ chiˉ awˬ heˆ kaꞈ maˇ mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve chi awˬ chi hk'e te laˬ ve maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve chi awˬ hk'aw leh awˬ, kanˇ paˆ cawˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ geh teˇ geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a cawˬ cawehˬ te leh awˬ g'euˆ ba jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ cehˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ laˬ ve chi awˬ hk'aw leh awˬ, chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ehˉ 56 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve chi awˬ, aˬ htoꞈ ma ca te la ve le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ ve yoˬ. Yonˍ ve leh awˬ maˇ yonˍ ve chaw fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 ehˉ 27 awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Ngaˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, yawˇ Awˬ pa ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui geh teˇ geh laˬ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, a shu yawˇ te taˍ ve hk'e, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon law k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, laꞈ shawˍ g'a ve ha lehˬ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve chi awˬ, yawˇ hui awˬ pon kawˆ tuˬ cawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˇ laˬ sheˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ, nawˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e gu law taˍ poˬ le. Nawˬ awˬ to maˇ gu law maˇ gu hehˇ sheˍ k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yaꞈ nyi laˬ maˇ k'oˆ, shawˉ laˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu law taˍ leh, yawˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ geh laꞈ haˉ k'ai g'a tuˬ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le co caˇ cawˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ shawnˍ yuˬ ve laˇ leh, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve laꞈ shawnˍ oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon kanˉ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh teꞈ loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Ka nehˉ suhˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le? Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ nyiˉ piˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ hehˉ le? Chi kaꞈ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve chaw htaꞈ yawˇ k'awꞈ fawˉ mehˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ shu fawˉ mehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw leh, nawˬ hui taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ hui nyi ma yeˬ chaweh te taꞈ. Nawˬ hui yonˍ yeˬ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ k'awꞈ fawˉ mehˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ k'o shu fawˉ mehˍ laˇ ve, shu nyiˉ laˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ cawˬ puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ shu chi taw taw te laˇ ve, shu chi taw taw nyiˉ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te maˇ te hk'awꞈ piˇ ve le? G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ pawˆ teˇ ciˍ yaˍ piˇ-a yaꞈ, aˬ htoꞈ ma te maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma awˬ hk'aw lo heˆ heˆ naˇ naˇ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'e, G'uiˬsha yawˇ te hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve shu naˍ mvuhˇ naˍ taweh te laˇ ve, shu jawꞈ laˇ ve, shu dawˆ laˇ ve, shu htawnˍ yuˬ haw laˇ ve, a shu nawˬ htaꞈ yuˬ haw laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve chi awˬ, G'uiˬsha yawˇ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui taˇ kawˆ taˇ dawˇ haˍ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ fawˉ mehˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, choˬ kaˬ lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ htaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, ka nehˉ suhˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui htawˇ, g'aˇ jehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ tawˇ chi hk'e te yaw ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ awˬ to kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ pa taw, fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ jaw ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ chi awˬ ca k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, chi htaꞈ pa taw yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw leh, nawˬ hui htawˇ g'aˇ jehˇ ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Laˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ pa taw, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ, Saˍ laꞈ-oˬ, shu g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ laˇ, g'aˇ hteꞈ k'oˆ laˇ, shu g'aˇ hteꞈ jawꞈ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ laˇ k'o, shu kaꞈ leuˉ leh k'awꞈ na gaˇ k'awꞈ yonˍ gaˇ ve law tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le. Yawˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ ha lehˬ jaˇ yawˇ k'oˆ ve le. Shu chi taw taw te laˇ ve, chi taw taw nyiˉ laˇ ve, shu chi hk'e te fawˉ mehˍ laˇ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ha lehˬ jaˇ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ chi hk'e te shaˉ hkiˉ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve k'oˆ ve chi, chi hk'e ve nyi ma htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ pa taw, tuꞈ ve hkanˍ ve fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ leh awˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ keunˍ ve hk'a shuˍ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hkanˍ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Ka nehˉ hiˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Choˬ kaˬ lo k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw hui maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw hui htaꞈ yawˇ hehˇ chaweh k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e ve chaw le. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve, te luˬ piˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e ve chaw le. Yeˍsuˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve htawˇ maˇ yonˍ maˇ na yuˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chi awˬ anˇ tuˬ cawˬ ve k'oˆ ma le. G'uiˬsha maˇ shiˍ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ yonˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ nyiˉ daꞈ ve, fawˉ mehˍ daꞈ ve, luˬ ve sheˆ ve g'aˇ hteꞈ te daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ kaˬ kaˬ yoˬ law k'o, ngaˬ teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te piˇ ve le. Nawˬ hui leh ngaˬ hui awˬ hawˉ maˇ chehˇ la k'o, ngaˬ hui oˇ a cuˇ yaꞈ ca hto ve mehˍ, htawnˍ yuˬ keu piˇ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e teˇ moˍ leh teˇ moˍ chi hk'e te daꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ law k'o, nawˬ dawˇ nyi sheˍ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ce caw nyi ma na tuˬ cawˬ ve le. Choˬ kaˬ lo k'oˆ ve, choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw, Yeˍsuˆ ve ha lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ yonˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve, nyiˉ piˇ ve, laiˉ ceuˬ te piˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha yawˇ hehˇ chaweh k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, te hk'awꞈ piˇ shehˍ hpaˇ chi a shu le? Ngaˬ hui maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ ceˇ. Ngaˬ hui bon lawˬ piˇ bon naꞈ piˇ ve ceh tiˉ te, te hk'awꞈ piˇ shehˍ hpaˇ chi a shu le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ, Laˇ miˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ, maˇ k'oˆ Vietnam mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ pa taw leh, shu fawˉ mehˍ laˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ maˇ loˍ. Choˬ kaˬ lo k'oˆ ve G'uiˬsha hehˇ chaweh k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ piˇ ve ceh tiˉ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ nawˬ awˬ to G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nawˬ awˬ to g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, nawˬ awˬ to shaˍ tiꞈ te cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, nawˬ chi hk'e te fawˉ mehˍ piˇ ve chi awˬ, chaw oˇ teˇ moˍ htaꞈ nawˬ fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha htaꞈ nawˬ te piˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ te piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha hehˇ chaweh k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve awˬ nyi htaꞈ taˇ law chehˇ. Nawˬ awˬ to leh a shu htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve yoˬ law k'o, yaꞈ shawˉ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nawˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma pa leh G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ haˆ haˆ yuˬ la loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Ka nehˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ, Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve teˇ nyi htaˇ yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le? Yeˍsuˆ htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ k'ai leh, co co taiˍ taiˍ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi awˬ hk'a caweh kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ ve le? Moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ nyi sheˍ, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ yawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ to Yeˍsuˆ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ ve yoˬ law k'o, yawˇ ve awˬ lawn shiˍ tuˬ ve nawˬ hk'a dehꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh k'ai leh hk'a dehꞈ ca na nyi cawˇ ve yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ le. Ngaˬ hui maˇ shiˍ shehˍ te leh awˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve lehˬ maˇ daꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, shu Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laiˉ ceuˬ te piˇ ve taˇ te. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve maˇ heˆ awˬ. leuˉ leh Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ peˍ pa la leh, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ haꞈ, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ leuˉ leh yawˇ k'awꞈ haꞈ puiˉ la ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi chaw teˇ g'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ca te tuˬ G'uiˬsha maˍ laˇ taˍ ve maˇ heˆ awˬ. Chaw teˇ g'aˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve yoˬ law k'o, daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ awˬ to Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ haˆ haˆ yonˍ la loˬ. Maˇ heˆ law k'o, Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve teˇ nyi gaˬ k'o, choˬ kaˬ lo k'oˆ ve, nawˬ awˬ to co co taiˍ taiˍ moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve gaˬ la ve htaꞈ taˇ law chehˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ nyi ma pa cawˇ ve yoˬ tehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ nyi oˇ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ pa taw awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve teˇ nyi maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ taˍ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ oˇ ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ hk'e te g'a chehˇ-oˬ le. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a chehˇ-aw laˇ? Nawˬ htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a chehˇ-aw laˇ? Nawˬ htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a ve law k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'o, G'uiˬsha maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ pa taw awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, ngaˬ htaꞈ pa taw awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, teˇ geh co caˇ leh te-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo k'awꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ leh, yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ anˇ leh chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ taˍ ve G'uiˬsha chi anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve G'uiˬsha yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ anˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw anˇ ve tehꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hk'a tawˍ leh g'a shiˍ cehˬ ve htaꞈ pa taw anˇ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve ngaˬ hui shiˍ g'a ve hk'e ceh ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ cawˬ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve teˇ nyi gaˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le dawˇ law leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ choˬ kaˬ lo k'oˆ ve, Ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ nawˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui htawˇ oˇ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a cawehˬ cawehˬ huˉ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ oˇ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve laˇ? Chi pa taw yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ laˬ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ gu law chehˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, g'a kaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi ma ceh piˇ laˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ cawˬ maˇ le, nyi ma Nawˬ laˬ laˇ ve Jawˇmawˇ-oˬ, a ciˉ ha k'aˉ laˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ k'o, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ laˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ cawˬ leh naˍ dawˇ yaꞈ laˇ ve, ngaˬ ve yaꞈ kuiˬ htaˇ nawˬ na g'a laˇ sheˍ. G'a nuˇ kuiˬ htaˇ nawˬ taˇ nyi mawˬ laˇ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ taˇ chiˇ baˬ laˇ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ yaꞈ kuiˬ htaˇ maˍ laˇ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpeˇ laˇ leh ha k'aˉ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hpehꞈ gaˇ. Dawˇ haˍ tuˬ co baˬ leh, nyi ma luˬ tuˬ g'a hpuˇ maˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve le. Na nyi hkawˇ teˇ teˇ tawˆ la laˇ ve Jawˇmawˇ-oˬ, a ciˉ ha k'aˉ laˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ k'o, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ laˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ cawˬ leh naˍ dawˇ yaꞈ laˇ ve, ngaˬ ve yaꞈ kuiˬ htaˇ nawˬ na g'a laˇ sheˍ. G'a nuˇ kuiˬ htaˇ nawˬ taˇ nyi mawˬ laˇ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ taˇ chiˇ baˬ laˇ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ yaꞈ kuiˬ htaˇ maˍ laˇ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpeˇ laˇ leh ha k'aˉ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hpehꞈ gaˇ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ taˇ chiˇ baˬ laˇ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ yaꞈ kuiˬ htaˇ maˍ laˇ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpeˇ laˇ leh ha k'aˉ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hpehꞈ gaˇ. Nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hpehꞈ gaˇ. Dawˇ haˍ tuˬ co maˇ leh, nyi ma luˬ tuˬ g'a hpuˇ maˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve le. Na nyi hkawˇ teˇ teˇ tawˆ la laˇ ve Jawˇmawˇ-oˬ, a ciˉ ha k'aˉ laˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ k'o, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ laˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ cawˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ cawˬ leh naˍ dawˇ yaꞈ laˇ ve, ngaˬ ve yaꞈ kuiˬ htaˇ nawˬ ngaˬ g'a laˇ sheˍ. G'a nawˬ kuiˬ htaˇ nawˬ taˇ nyi mawˬ laˇ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ taˇ chiˇ baˬ laˇ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ yaꞈ kuiˬ htaˇ maˍ laˇ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ peꞈ laˇ leh ha k'aˉ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hpehꞈ gaˇ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ taˇ chiˇ baˬ laˇ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ yaꞈ kuiˬ htaˇ maˍ laˇ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ peꞈ laˇ leh ha k'aˉ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hpehꞈ gaˇ. Nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hpehꞈ gaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ beˬ ve lawˬ ve laiˉ ceuˬ tawˇ daꞈ ve hk'aw g'a hpuˇ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ hkanˍ g'a taˍ leh awˬ leh meuˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ yawˇ hpehꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ pawˆ laꞈ ka yaꞈ k'aw awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui bon hkanˍ yuˬ ve, Saˍtanˍ beˬ ve ponˬ maˇ g'a miˬ kuiˬ hk'o, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'awˬ nyi heˍ yuˬ. Ngaˬ hui htawˇ teˇ nyi le bon lawˬ, awˬ leh meuˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ nawˬ hpehꞈ ve, dawˇ sha ha lehˬ tuˬ mvuhˇ haw g'uiˇ baˬ awˬ hk'aw hkanˍ g'a ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ lo. Nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon naˍ laˇ piˇ, G'uiˬsha hk'oˆ nawˬ ka tiꞈ yeˬ piˇ. Co ha yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ shiˍ uˉ tcuhˉ g'a tuˬ, nawˬ ve dawˇ law tuˬ htaꞈ nawˬ taˇ shonˇ k'ai tcuh. Saˍtanˍ beˬ ve ponˬ maˇ g'a miˬ kuiˬ hk'o, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'awˬ nyi heˍ yuˬ. Ngaˬ hui htawˇ teˇ nyi le bon lawˬ, awˬ leh meuˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ nawˬ hpehꞈ